Lah tibo Imai di kantua polisi kan, pai Imai batamuinyo. Wih, Imai caliak kecek Imai kan. Wih, Pak Wici tu gagah-gagah, Pak Wici. Ado Imai cilalek di pipi niniak tu, Imai kecekan, Imai bisiakan ka Pak Wici tu. Pak Wici kecek Imai, ndak onda Imai se tangkok doh, Imai nak penjara kan, kecek Imai. Imai ko ado apak-apak ganteng tu, amuah Imai kan. Tu hari bisuak-bisuaknyo Imai di pengadilan ko, Imai pengadilan onda ko. Keputusan hakim menyatakan Onda Imai ditangkok, dimasuakan ka kantua polisi gara-gara tidak memakai helm, karena helmnya dicilok di Giant, tinggal helm basayok. Tu Imai kecekan, satu permintaan Imai nyo Pak Hakim, kok ka Bapak Hakim ambil juga Onda Imai tu, ambillah. Tolong Bapak Hakim lanjutkan kredit Onda Imai. Tu DP saja babayia samo uang sabulan baru bayia kreditnyo. Patang lah tiba pulo dialer ka rumah Imai ka manangkok. Ndak Imai agiahan tu. Kini ka Pak Hakim Imai agiahan, iyo bana. Rangik gai Imai, lah binguang Imai gara-gara Onda Imai ko tatangkok, binguang, sabana binguang. Kuncinyo ko antik bisa ditakan bunyi, bunyi-bunyi.